Pongo. Evo je. Ona grozna žena. O, mora da je Cruella. Tvoja draga stara šulkolegica. Cruella de Vil. To je to! Cruella de Vil, Cruella de Vil, svud si je strah, to njezin je stil. Od njenog glasa protrnemo svi. Cruella, Cruella, a njene sjene plaše se i zli. Roger, čućete! Ta strašna Cruella de Vil. Otvorite, Neni. Anita, zlato! Kako si? Očajno, draga, ne pitaj, savršeno grozno. A gdje su? A gdje su? Za Boga miloga, gdje su? Tko, Cruella? O čemu? Pseta, pa pseta! Nije mi do šale, gdje su živine? O, treba im najmanje 3 tjedna. Ne možeš to požurivati, znaš. Anita, koji si ti vic? Dođi, pas, dođi, dođi, pas. Cruella, to ti je novi krzneni kaput? Moja jedina prava ljubav, zlato. Ja živim za krzna. Obožavam krzna. Na koncu, tako misle sve žene na ovom svijetu, zar ne? O, voljela bih krzneni kaput, ali ima još toliko toga. Sirota, slatka Anita. Znam, znam. Ova grozna kućica je tvoj dvorac iz snova. Siroti, Roger je tvoj hrabri, neustrašljivi vitez. O, Cruella. A onda jasno imaš i te svoje flekave prijatelje. O, da, ali moram priznat, bio bi to apsolutno savršen kaput. Jesi za malo čaja, Cruella? Ne, draga, jurim dalje, javi mi kad stignu živine. Budeš, jel da? Da, Cruella. Obećanje, obećanje, vidimo se za 3 tjedna. Bokić, bok, draga! I prvo misliš došla je iz pakla, ali s vremenom zaboraviš na to. I onda shvatiš da ta njena oka dva vrebaju te strašna podla zla. Nisi neka Tu utjeha, Roger. vješticu strašnu, tu opasnu zvijer zatvoriti treba u hladni frižider. Svijet bi bio divan, sretan, fin, bez Cruelle, Cruelle de Vil. O, Roger, koja si ti budala.